Nah, kumpulannya hilang. Gabus nih, kumpulannya hilang. Kita mau berangkat mancing ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin amin ya robbal alamin. Saat ini saya sedang menuju ke spot mancing gabus babon, teman-teman. Kali ini saya membawa ini karung. Kita bawa karung, teman-teman, karena kalau cuma kantong kresek kekecilan. Ayo langsung saja, teman-teman, kita ke lokasinya. Kita beli umpan dulu, teman-teman. Umpannya anak ikan mas. Satu kantong Rp5.000, teman-teman. Waduh, wah, beliau. Alhamdulillah ada temannya mancing. Ang, sehat? Alhamdulillah. Banyak sahabat-sahabat mancing juga di sini, teman-teman, karena banyak gabus babon di sini nih. Mudah-mudahan kita dapat yang gede di sini. Amin. Nah, kita turunin dulu karungnya. Ini dia. Kalau pakai kantong kresek kekecilan. Oh, taruh di sini. Kita rapi. Nah, kan enak kalau ada karung, teman-teman. Kita duduknya kagak kotor gitu. Kalau pakai kantong kresek kekecilan bakal duduknya. Oh, lega kalau pakai karung, celana juga kagak kotor. Enak, terus dia dilipatnya juga praktis. Kita rapi-rapi dulu, teman-teman. Ini tadi yang kita beli anak ikan mas. Berapa? 10 biji kali ini. Ini banyak, kita coba pakai ini nih. Mau di depan sono orang mancing gabus juga, teman-teman, no. Biasanya banyak sini nih. Ada yang dapat gabus babonnya banyak bener sini. Kita cek, teman-teman. Ada yang udah dapet ikan mujair. Gedenya kayak apa, kita lihat dulu. Gede bener. Mantap, mantap, mantap. Alhamdulillah rezeki. Ah, kita coba, teman-teman, lempar. Tuh, anak ikan mas. Iya, bener, sampai bener. Sampai sore banget. Rezekinya. Nah, kumpulannya hilang. Gabus nih, kumpulannya hilang. Dapat ginian, teman-teman. Apaan ya? Apaan, surat apaan nih? Apaan ya? Surat undangan. Masa surat undangan? Ah. Apaan sih nih? Harta karun kali. Waduh. Apa sih ini? Oh, pin Google AdSense. Alhamdulillahirobbilalamin. Yang ditunggu-tunggu, teman-teman, dapat juga. Alhamdulillah. Ini di sini ada 6 angka, teman-teman, nih. Tuh bacaannya tuh. Oh, baca nggak? Remove side edges first. Tuh. Google AdSense. Tuh alamatnya tuh. Tuh bakal Sofian Yusuf. Tuh, Bekasi. Ya, terima kasih banyak saya ucapkan buat seluruh subscriber-subscriber saya yang telah mendukung channel Orang Betawi Bekasi sehingga bisa dimonetisasi dan mendapatkan pin Google. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak. Saya doakan semoga semua subscriber-subscriber saya selalu diberi kesehatan, umur yang panjang, dan banyak rezeki. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.